Hrơi anai hrơi dua Paskha, hrơi Khua hơdip glaĭ. Ta mă hră ơi Yôhan pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ta mă Yôhan črăn 20, mă mơ̆ng glông 11 truh pơ glông 18. Ta mŭt đŏk hrŏm. Maria ding drong jĕ pơsat, gah rơngiao hăng čŏk hia, lơ̆m hia ñu tơkui hăng amăng pơsat. Hăng ñu ƀuh dua čô yang ding dŏ ao akŏ čơčer. Sa čô dŏ gah akŏ, sa čô dŏ gah tơkai, ƀơi anih pioh laih drơi Yêsu Khua. Gơñu laĭ kơ Maria: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Ñu laĭ kơ gơñu: Yua kơ arăng mă đuaĭ laih Khua kâo, hăng kâo ƀu thâo ôh pơpă gơñu pioh laih Ñu. Laih laĭ anŭn, Maria wir glaĭ gah rŏng hăng ƀuh Yêsu Khua ding drong. Samơ̆ ƀu kơnăl ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ơ mô̆, yua hơget ih hia? Ih sem hlơi? Mĭn anŭn pô wai đang Maria laĭ kơ Ñu: Ơ ơi, tơdah ih mă đuaĭ laih Ñu, laĭ kơ kâo đa, pơpă ih pioh Ñu, kâo amra mă tŭ Ñu. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Maria. Wir glaĭ Maria laĭ kơ Ñu: Rabôni, či laĭ Ơ Nai. Yêsu Khua laĭ kơ Maria: Anăm djă pơkŏng Kâo ôh, yua kơ Kâo ƀu đĭ ôh pơ Ama Kâo. Samơ̆ nao bĕ pơ ƀing adơi ayŏng Kâo hăng laĭ kơ gơñu: Kâo đĭ pơ Ama Kâo hăng Ama gih, Khua Yang Adai Kâo hăng Khua Yang Adai gih. Maria Magdala nao pơhmư̆ brơi kơ ƀing pô juăt tui: Kâo ƀuh laih Khua, hăng Khua laĭ laih kơ ñu tui anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ih, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ơi Yôhan ngă gơ̆ng kơ ta sa čô Khua djai triang, djai laih ƀơi kyâo bơrkal. Arăng dơr ñu ƀơi pơsat. Tlâo hrơi ñu tơgŭ hơdip glaĭ. Yua ñu djai ƀơi kyâo bơrkal, yua khăp đơi kơ ană mơnuih. Ama ñu ƀơi kơdrô̆ adai tơ ƀu eng, ană sa čô mơit tơ ƀơi lŏn tơnah anai yua kơ ană mơnuih răm ƀăm đơi. Anŭn rơkâo Khua abih ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai ƀrưh mơhiăh, yua anŭn yơh Khua djai ƀơi kyâo bơrkal. Ñu djai yua kơ pap kiăng kơ song lu, song pơtlaih ta mơ̆ng tơlơi tơpă, tơlơi hơčih. Yua kơ ană mơnuih ta ƀu tui ôh, khăng kŏ, anŭn kâo rơkâo Jua Adai abih ƀing ta mĭn rĕ hăng amĭ Maria ñu khăp đơi kơ Khua Yang Adai. Anŭn ñu hia, ñu tơña kơ pô wai đang, ñu laĭ: Pơpă kơ ih lui Khua kâo? Kâo rơkâo mă tŭ glaĭ pơ kâo. Samơ̆ ƀu djơ̆ ƀing wai đang anŭn, anŭn lĕ Khua Yang Yêsu ñu djai tơgŭ hơdip glaĭ laih, ñu laĭ: Ơ mô̆, yua kơ ih hia? Ih nao pơhmư̆ brơi bĕ kơ ƀing ƀôn lan: Kâo hơdip glaĭ laih. Čăm Khua amĭ Maria Magdala kiăng kơ dŏ tŏm ñu, tŏm ñu laĭ: Ih anăm pơkŏng ôh kâo ƀơi lŏn tơnah anai, kâo ka đĭ pơ Ama kâo. Ama kâo, Ama ƀing gih mơ̆n. Lơ̆m ta gưt kơ Khua Yang, ta gưt kơ Khua Yêsu. Lơ̆m ta iâu ơ Ama, Ama Khua, Ama ƀing ta mơ̆n. Anŭn tơmô hlơi ôh prŏng hloh trŭm ta bruă ƀơi lŏn tơnah anai, či kơ Khua Yang hăng Ama Adai yơh. Anŭn abih ƀing ta gir kơtir iâu laĭ khăp tơdruă ngă trŭn ta pô, djŏp ta nao tơhnal, thâo luă gŭ kơ adơi ayŏng, thâo gum gôp, čơnăn yơh Khua Yang kiăng khăp kơ ta. Ta ƀu thâo gum gôp yơh čơnăn yơh, ñu djai yua kơ ta. Kâo rơkâo tơm anŭn. Amen.